Para 1968, la música ya había evolucionado a unos niveles increíbles. La época del beat y los días de Elvis parecían ya lejanos. Casi todo se estaba haciendo en ese momento, álbumes conceptuales, experimentales e incluso dobles. Sin embargo, una banda inglesa daría un paso más adelante. The Pretty Things, banda formada en 1963, ya tenían un bagaje extenso para este tiempo. Ya habían conocido el éxito comercial con algunos de sus sencillos, también ya habían sufrido la salida de miembros, igualmente fracasos comerciales, cambios de disquera y muchas más cosas. ¿Cómo iba a ser que una banda así podía revolucionar la música? Después de grabar su último álbum y terminar su contrato con su disquera, firmarían con EMI Records. Esta les daría control creativo total a la banda. Con este poder, el grupo solicitó a Norman Smith, productor de Rubber Soul y de Piper Gets on Down. Con este productor y con las ideas de la banda en hacer algo diferente, entraron al estudio a finales de 1967. Después de grabar unos lados B, por fin terminaron el disco a mediados del 68, aunque el lanzamiento fue retrasado muchas veces. Finalmente verían la luz en diciembre de 1978, sin saber la importancia que tendría a futuro. Esta canción nos da una introducción sublime, contándonos el inicio de la historia de Sebastian Zorro. Esta historia es contada canción a canción, sin embargo en el lanzamiento original, esta contaba con anotaciones antes de cada tema. Estas daban un contexto más amplio a las canciones y a su historia. Bracelet of Fingers da cátedra de la increíble psicodélica hacia la banda, con una producción igual de impresionante, con efectos y arreglos a nivel de los Beatles. Y la narrativa, esta nos habla un poco de la imaginación de nuestro protagonista, soñando con mundos de fantasía, contrastando con su ciudad descrita como gris y monótona. Sin embargo, también es el comienzo del aislamiento de Sebastian a una vida de soledad. Este tema se podría describir como casi proto-hard rock, con un riff pesado y un sonido poderoso con tintes psicodélicos, además de un solo igual o incluso más pesado que Black Sabbath en sus comienzos. Esta canción continúa con la increíble seguidilla de canciones, cada una más pesada y ácida que la anterior. También nos relata cómo Zorro se enamora de su vecina del otro lado de la calle. Esto le da un sentido y un propósito a su vida, brindándole el valor para enfrentar cualquier cosa en este momento. Private Sorrow nos trae al suelo de nuevo, sonido, efectos y guitarras con ese toque especial, nos da imágenes claras en la cabeza de lo que habla la letra. Esta canción también sigue con el ritmo perfecto del álbum. Aquí seguimos a Sebastian y cómo este va a la guerra y ve los horrores, provocándole cicatrices físicas y emocionales que lo llevarían a aislarse cada vez más de la sociedad. Balloon Burning nos trae el sonido pesado una vez más, y al igual que antes de una forma perfecta. Su combinación de psicodelia con hard rock es sublime, además de representar perfectamente la historia del álbum con imágenes mentales que te llegan a la cabeza después de leer la letra. Esto lo hace uno de los puntos más altos del disco y de la banda en sí. En la historia, Zorro regresa de la guerra con la meta de vivir con su amada. Para esto, él envía un boleto de globo. Sin embargo, este solo alcanza a ver cómo el Zeppelin cae y las llamas queman a su amada. Esta parte claramente inspirada por los sucesos de Hindenburg. Después de todo lo que hemos pasado, claramente Dead muestra un descenso en ritmo y calidad, aunque necesario para continuar la historia. Sin ser la peor canción del álbum, esta hace bien en llevarnos al contexto de la historia, casi como un entierro. Sus guitarras y citares son sublimes, las voces fantasmales y igual de increíbles. Sin embargo, este mantra cansa un poco al estar en el ecuador del disco. El tema habla de cómo el protagonista queda devastado después de la muerte de su amada y cómo esto dio el inicio de su viaje de descenso. Para este momento el álbum va bien encaminado, aunque canciones como Private Sorrow y Dead no son mis favoritas, estas se hacen mucho más llevadoras con el contexto y las letras. Claramente son muy inferiores, sin embargo también hay que recalcar que las demás son increíbles. Ejemplos como la canción inicial o la subsecuente, además de las bombas y pesadas para la época, She Says Good Morning y Balloon Burning prácticamente perfectas.
demostrando la calidad de los Pretty Things y cómo estos insertan famosos como Led Zeppelin hicieron un sonido igual o más pesado que ellos un año antes que el debut. También una psicodelia bien hecha y ácida como debe ser, no como algunos temas de álbumes como de Revolver que tenían efectos por todas partes terminan siendo sosas. Aquí no, sí tenemos momentos donde la calidad baja, pero estos no caen al suelo. Y qué hablar de la historia, tal vez si no lees las anotaciones te pierdes de mucho, aunque las letras te pueden dar una idea. Esta también es bastante decente para ser una ópera rock. Baron Saturday, aunque no tan pesada, sino más psicodélica que sus antecesoras, sigue siendo un tema muy bueno, resaltando la batería con una increíble presencia, las voces de coro al estilo Beatle. En este lado B, veremos el viaje de Zorro por su mente y cómo éste se encuentra al Baron Saturday, una figura que representa la muerte y cómo ésta le empezará a guiar a través de algunas visiones. Otro tema parecido a Private Sorrow y a The más ligero, para mantener ese ritmo en el álbum con un estilo folk increíble al inicio, para pasar a una parte donde se utilizan samples, los primeros que sepa yo que se ocuparon en la historia, siendo lo que más se destaca de esta canción. En la historia no hay mucho que contar, ya que esto sería como un viaje surrealista que simboliza la lucha después del duelo que está atravesando nuestro protagonista para encontrar un significado. I See You es la mejor representación de la psicodelia de los Pretty Things. Una producción perfecta, compositivamente igual, con una voz espléndida y coros alucinantes, siendo una de mis favoritas del lado B. En la trama, Sebastián se siente observado. Esto le provoca sentirse juzgado por algo o alguien que conoce sus pensamientos más profundos. Wheel of Destiny es la canción más experimental. Esta no contiene ni una letra, solo sonidos y experimentación bastante buena. Ya en la historia, esto representa a Zorro frente a un pozo del destino, donde puede comprender que su vida ha sido moldeada y que él no tiene el control, dejándolo en soledad. Al igual que I See You, Trust es una canción hermosa, relajante, melancólica, estructurada de una forma increíble, otro punto altísimo del álbum. Siguiendo con la trama, Sebastián intenta encontrar la confianza otra vez, ya que después de todo lo que ha vivido es muy complicado para él, ya que ha vivido tantas pérdidas y desilusiones que duda ante todo. Con un bajón de calidad normal después de un álbum que ya casi está por llegar al final, en Old Man nos regalan un poco de todo lo que vimos durante el álbum: psicodelia, ese hard rock, también el folk buenísimo del lado B. Esta canción nos habla de cómo Zorro, ya viejo, reflexionó sobre toda su vida de soledad y tristeza, sintiéndose invisible ante un mundo que avanzó sin él. Melancólica, deprimente e increíble es lo que caracteriza el tema final de este álbum. Una guitarra arpegiada con una letra asombrosa, uno de los mejores temas del disco, desgarrador en toda su palabra. En Long Dispersion se nos cuenta el final de Sebastian Zorro. Estoy completamente solo físicamente, emocionalmente, ve cómo su vida termina marcada por la pérdida. SF Sorrow, en mi opinión, es el punto más alto de la banda. Sin saberlo, revolucionaron la música, haciendo algo simple, contando una historia igual de simple pero efectiva. Este álbum no es perfecto, se queda cerca de ahí, es un viaje increíble en su totalidad, que escuchada con las letras y las anotaciones es muchísimo mejor. Sin embargo, musicalmente se defiende igual. Las partes más pesadas se escuchan adelantadas a su tiempo, la psicodelia está muy bien hecha como debe ser, ácida cuando debe de ser. El lado B es un poco más acústico, pero sin deberle nada al primero, aunque sí tiene canciones inferiores, es bastante bueno e increíble que en 1978 se ocuparan samples y de qué manera.